Halo pemirsa Anton Ming Channel ID, kembali lagi di Anton Ming Channel ID. Tema kali ini membahas tentang bahasa Melayu Malaysia, di mana bahasa Melayu Malaysia tidak mampu dimartabatkan di negara Malaysia. Di sisi lain, bahasa Melayu Malaysia ingin menjadikan bahasa resmi ASEAN. Namun, gagasan itu ditolak oleh seluruh rakyat Indonesia karena dianggap bahasa Melayu Malaysia mendompleng kehebatan bahasa Indonesia. Di video kali ini ada seorang YouTuber asal Malaysia yang menjelaskan asal-usul kenapa orang China di Malaysia tidak mampu berbahasa Melayu yang baik dan benar. Saksikan video yang satu ini dan jangan lupa subscribe. Korang setiap hari hina kaum Cina dan India yang tak tahu cakap Melayu tu. Korang tahu kan yang Tunku Abdul Rahman dan UMNO lah yang memberi kebenaran kepada kaum Cina dan India untuk bercakap dalam bahasa ibunda mereka sejak merdeka lagi. Orang pun tahu kan yang Tunku dan UMNO lah yang meneruskan sistem sekolah jenis kebangsaan Cina dan Tamil dalam bahasa ibunda mereka meskipun British tak sarankan. Jadi kenapa nak salahkan kaum Cina dan India sedangkan ia dibenarkan oleh pemimpin dan parti Melayu korang? Pada hakikatnya, negara ini dibentuk sebagai negara berbilang kaum tapi hanya menjaga kepentingan Melayu saja. Dulu UMNO paling berkuasa. Mereka boleh saja bubarkan sekolah jenis kebangsaan dan perkasakan Melayu terus. Tapi kenapa mereka tak buat? Sepatutnya persoalkanlah UMNO tu apa pasal pergi hentam Cina. Tun Mahathir sendiri pun melihat bahasa Inggeris sebagai bahasa ilmu. Buktinya, dia sehingga ke hari ini nakkan subjek matematik dan sains dalam bahasa Inggeris tau. Bahkan Putrajaya yang dia bina tu pun guna persin-persin yang juga bahasa Inggeris. Cuba tengok nama-nama kondo, pusat membeli belah dan sebagainya. Rata-ratanya dalam bahasa Inggeris juga. Sedangkan pentadbir yang majoritinya Melayu ni boleh saja beri arahan untuk ubah ke dalam bahasa Melayu. Tapi mereka tak buat. Kenapa? Nak cari kelas belajar bahasa Melayu pun cukup susah di negara ini. Tapi kelas belajar bahasa Inggeris dan Mandarin pula ada di mana tempat. Itu belum lagi dengan orang-orang Melayu di bandar yang lebih selesa berkomunikasi dalam bahasa Inggeris. Sampai ke ibu bapa Melayu pun bercakap dalam Inggeris dengan anak-anak mereka. Hakikatnya, orang Melayu yang persoalkan Cina ni semua selalunya Melayu di luar bandar. Tapi pentadbir negara yang dalam kalangan Melayu elit langsung tak kisah kerana mereka lebih sukakan bahasa Inggeris. Yang lebih penting, bahasa Melayu ni hanyalah sekadar alat politik elit Melayu terutamanya UMNO dan Bersatu untuk dapatkan undi orang-orang Melayu di kampung saja demi kelangsungan politik mereka. Orang Melayu kena sedar tentang perkara ni. Kongsikan video ini. Oke teman-teman semuanya, sudah kita saksikan bersama-sama kenapa bahasa Melayu Malaysia tidak digunakan oleh kaum China dan India. Jadi orang Melayu Malaysia tidak boleh menyalahkan kaum China dan India jika dia tidak mampu berbahasa Melayu yang baik dan benar. Karena apa? Dalam semua kejadian ini yaitu ada di proklamator Malaysia itu sendiri, yaitu Tunku Abdul Rahman dan Partai UMNO. Di mana Tunku Abdul Rahman dan Partai UMNO lah yang menciptakan pertama sekolah vernakuler, kedua bahasa orang China tidak harus berbahasa Melayu ataupun orang India juga seperti itu. Berhubung Tunku Abdul Rahman dan Partai UMNO ini adalah sekutu Inggris atau antek dari Inggris, maka terciptalah Malaysia yang seperti sekarang. Bahasa Melayunya semakin lama semakin hilang, tidak pernah dimartabatkan. Satu negara, tiga bangsa, politik pecah belah. Padahal dulu Malaysia sejak Sumpah Pemuda tahun 1928 yang dihadiri oleh pemuda-pemuda, orang-orang di seluruh Nusantara. Jadi Sumpah Pemuda ini tidak dihadiri hanya orang Indonesia saja, tetapi ada orang Malaysia juga. Namun semuanya itu gagal. Karena apa? Karena pihak dari kerajaan atau raja-raja ini tidak mau negaranya seperti Indonesia. Karena apa? Jika negara Malaysia ini seperti Indonesia, maka raja-raja, 9 raja ini auto turun tahta dan menjadi gembel, menjadi gelandangan. Dan itu tidak diinginkan oleh para raja-raja yang ada di Semenanjung. Oleh sebab itu, raja-raja yang ada di Semenanjung ini bersekutu dengan British. Bagaimana caranya Malaysia ini tetap merdeka, namun raja-raja ini tetap bisa berkuasa. Alhasil apa? Partai-partai yang pro terhadap Indonesia, yang mengatasnamakan Islam dan Melayu, itu difitnah
dengan fitnahan komunis. Alhasil apa? Partai-partai yang pro Indonesia ini dibantai oleh Partai UMNO. Karena apa? Kalau tidak dibantai, otomatis Malaysia ini bakal gabung dengan Indonesia. Karena dulu era perjuangan Indonesia dan Malaysia ini akan menjadi satu. Yang terkenal dari tokoh Malaysia yaitu Ibrahim Yaakob. Dan tokoh-tokoh Malaysia ini yang pro Indonesia dibinasakan. Kalau bahasanya Cak Imin itu dislepet gitu. Kalau bahasanya Pak Prabowo ini endasmu. Itulah sejarah bangsa Indonesia dan bangsa Malaysia. Oke teman-teman, bagaimana menurut Anda? Silahkan teman-teman berkomentar di bawah kolom komentar. Jangan lupa di like dan subscribe. Oke, cukup sekian video dari saya. Apabila ada kesalahan, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam NKRI.